Zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tam sim no tab tom taug kev los mus tsev na. Hnub no yog muaj neeg noj tsis qab nyob tsis nyob rau lub zos yog hu kuv los mus ua kav xwm no na. Ces yog li no kuv los pem teb los tam sim no twb yog li 3 moos 3 teev tawm me ntsis lawm kuv twb los yuav txog tsev. Ces yuav los mus ua kav xwm ces kuv yuav los tham me ntsis pem rau saum huab saum cua rau saum no rau peb sawv daws mloog sawv daws xav seb puas yog li kuv hais na. Yog vim li cas zoo ib yam li zaum no kuv nyob pem teb thiab nyob deb li no lawm, tab sis lawv ho hu tuaj kom kuv los mus ua kav xwm no na yom, mas kuj tsis txhais tau hais tias yog li no tsis muaj neeg paub lawm es kuv thiaj paub, tsis yog li ntawd na. Cov paub tshaj kuv kuj tseem muaj thiab yom. Tab sis kev lawv txib no ces peb ua tib neeg nyob ces tsis hais lawv txib yus, yus txib lawv, yeej xaiv xaiv neeg ua ntej lawv yuav hu yus ces lawv yeej, kwv tij lawv yeej sab laj tag lawm lawv mam li hu no na yom. Qhov no yog qhov uas lawv hu lawm, txog lawm yuav tau los mus pab lawv, ces yog li kuv thiaj tau los mus tsev. Ces ua ntej lawv sab laj lawv yuav hu yus no mas peb kev txib neeg mas nws zoo li no. Cov neeg paub yeej coob kawg thiab, tab sis tam sim no na, peb nyob rau lub sij hawm tam sim no, hais qhia rau peb cov uas sawv daws mus pab pab kwv tij sawv daws cov es ib leeg txawj ib yam me ntsis es mus pab na. Qhov no yog tham ua npau hiam rau sawv daws na, nej xav puas yog li kuv hais. Lub sij hawm no lawv tau kev txom nyem lawv xav yuav txib tus neeg no mas, peb txawm txawj npaum cas los tsis muaj ib tug neeg txawj txawj es yuav mus muab txoj kev txawj ntawd mus ua tau tsa kom lawv tus neeg sawv li na. Tsis muaj ib tug txawj li, piv tias mus hais txiv xaiv los yeej tsis muaj ib tug tias o yawg txawj tshaj plaws, yawg tuaj hais tau lawv tus neeg ntawd ciaj kiag, los puas yog hais tias hais tau foom kom tau pom poob kiag ib pob nrov poog, tsis muaj li na. Koj txawj tshaj kuv me ntsis, kuv txawj tshaj koj me ntsis xwb. Tab sis qhov lawv xaiv ntawd, tib neeg xaiv yus, xaiv peb cov neeg kawm kev cai Hmoob los mus pab sawv daws no mas lawv xaiv ib txhia ua cas lawv txib tsis tshua tau so, ib txhia mas lawv tsis tshua txib no. Tej zaum lawv txib ib zaug xwb ces lawv tsis txib lawm no mas nws teeb meem yog los caj qhov no na. Peb yuav ua ib tug kav xwm los yog mus ua ib tug mej koob mas nws tsis yog yooj yim na ib tsoom kwv tij sawv daws. Tsis cas pes yuav qhov koj txawj txawj, yeej txawj thiab paub thiab thiaj ua tau, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ib tug kav xwm mas lawv tsis yuav tus txawj txawj, tus txawj txawj los yeej mus tsa tsis tau lawv tus neeg lawm. Tab sis lawv yuav tus kom paub mus ua tau lawv txoj hauj lwm xwb, paub siv tau. Tiam sis qhov tseem ceeb tshwj xeeb tshaj plaws, lawv xaiv tus tib neeg, qhov thib ib, kom paub txog txoj kev cai no ua lawm mus pab lawv lawm lawv yuav dim kev tsaus ntuj. Qhov thib ob, tus tib neeg kom paub hais lus, txawj hais lus, mus sawv tau lawv cev. Tab sis txoj kev hais lus txhob hais tsawg dhau, hais tsawg dhau ces yuav mus pab tsis tau lawv thiab. Tej qho tsim nyog koj paub, koj twb yuav hais tias txhob ua li no los yog tias pab lawv hais tias ua li peb ua li no no los yog koj ib tug neeg hais lus tsawg dhau, koj cia li qos ncauj qees koj tsis hais ces qhov ntawd pab tsis tau lawv. Txhob hais lus ntau dhau, hais lus ntau dhau lawv kuj tsis zoo na mus ua kav xwm. Koj hais lus ntau dhau ces tej lub tej zaum muaj tej lo lus koj zoo hais tab sis luag tej qhua luag tuaj ntsia, ces luag cia li muab lub ngas ntawd saib zoo nkaus tsis muaj nuj nqis, tsis tseem ceeb lawm. Qhov no yog ib qho tsis zoo. Qhov thib ob, muaj tej lo lus tej zaum lawv tswv ncuab twb ua tsis muaj tab sis koj cia li muab hais, ces ua rau luag tej qhua tuaj ces luag mloog luag ces kav xwm txog txij kav xwm hais kav xwm paub lawv tswv ncuab yeej ua muaj lawm. Muaj tej zaum muam phauj txiv dab laug tseem tuaj muab lawv txiv nyob lus ntawd kuj muaj. Qhov no yog qhov kav xwm hais lus tsawg dhau tsis zoo, hais lus ntau dhau tsis zoo, hais kom tab tom xwb. Qhov no yog qhov lawv xaiv na. Peb sawv daws mas kom paub li ntawd. Qhov thib peb tuaj mus kom yog ib tug neeg siab loj siab dav siab ntev, xws li hais tias txawm muaj qhov puav luag txom nyem los teb chaws sawv daws hais zom zaws los yus yuav tau txhob hais. Muaj qhov puav luag tus tsis paub tab no xaiv txawm hais tias me tub me nyuam los yog ua qhov puav siab los yog hais tau siab yus lawm los yus yog ib tug kav xwm, yus yuav tau siab dav siab loj siab ntev, yus yuav tau txhob muab luag qav num tso ua dog dig thiab txhob coj ti ti rau luag, muaj kev zam txim. Peb yus yuav tau muaj kev ncaj ncees, muaj kev ncaj ncees, yus mus pab luag lawm yus tsis txhob xuas ua kaj mus huab luag. Cov no yog cov tseem ceeb uas lawv xaiv txib peb tib neeg niaj hnub nim no na ib tsoom kwv tij sawv daws. Nej xav seb puas yog li kuv hais. Lawv tsis yog xaiv tus txawj txawj os, yog xaiv tus txawj txawj xwb ces kuv nyob deb mus no lawv yeej tsis hu kuv os. Tab sis kuv nkag siab hais tias peb ua neeg nyob tam sim no tus txawj txawj tsis muaj ib tug txawj mus pab tau hais tau kom lawv tus neeg sawv li. Tab sis lawv xaiv yog xaiv tus kom coj tau haum lawv lub siab xwb, coj lawm lawv txhob muaj teeb meem. Yog li ntawd hnub no kuv los mus ua kav xwm kuv thiaj tham li no rau sawv daws, sawv daws mloog seb puas yog li kuv hais na.